menarik daripada kebiasaan yang ada di Malaysia. Kalau kita hari raya, kita akan mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin. Ya kan? Saya pikir zahir batin, apa ini zahir batin ya? Saya sudah pikir apa zahir batin ini. Berbicara tentang maaf ini kan, kenapa yang menjadi fenomena dalam kita punya kebiasaan di Nusantara ini, kalau hari raya maaf zahir batin. Akan mungkin hal ini kita tidak melihat di negara-negara lain. Kalau hari raya al-afu zahiran wa batinan, ada macam negara-negara Arab tak ada seperti itu. Tapi kita saja di sini ada maaf zahir batin. Saya rasa orang-orang dulu itu mengadakan hal-hal seperti ini bukan kosong saja, seperti orang pertikai apa semua. Rasanya orang dulu itu buat sesuatu ada hikmah, ada sebab. Kemungkinannya bila di akhir Ramadan itu Allah Subhanahu wa taala mengampunkan, memaafkan semua dosa-dosa hambanya kepada Allah. Hanya tinggal yang ada dosa hamba dengan hamba. Dosa hamba dengan hamba ini Allah serahkan kepada hamba itu untuk minta maaf kepada yang dia bersalah kepadanya. Dan dalam kita mungkin bersalah kepada orang, ada kadang-kadang kita ingat, ada kadang-kadang kita tak ingat, ada kadang-kadang kita sengaja, ada kadang-kadang kita tak sengaja. Tapi tak terlepas kita dalam hidup ini daripada kesalahan dan silap dan khilaf. Maka di hari raya itu digalakkan kita meminta maaf atau memaafkan kepada orang. Makanya diucapkan selamat hari raya maaf zahir dan batin. Ini pada maafnya. Adapun pada zahir dan batin, kita di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala ketika bercerita tentang maaf, ini ada beberapa version, ada beberapa versi, ada beberapa cara, ada beberapa kaifiyah. Ya. Tentunya satu sifat maaf itu adalah sifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala berjanji kepada seorang hamba yang suka memberi maaf, katanya, "Ma zadallahu abdan bi'afwin illa izzah." Sampai Nabi itu bersumpah, wallahi demi Allah aku bersumpah. Yang pertama katanya, "Ma naqasat sadaqatun min mal." Orang yang bersedekah hartanya tak akan kurang. Nabi bersumpah, wallahi kan. Jadi jangan orang berfikir bila bersedekah duitnya akan kurang. Kalau dia merasa duitnya kurang, seakan-akan dia tak percaya dengan sumpahnya Nabi. Ini Nabi bersumpah, kalau tak bersumpah pun dia dah betul cakapnya. Tapi ini bersumpah dan diberitahu sumpahnya, aku bersumpah. Macam tu. Maksudnya kalau masih ada ragu-ragu, problem iman itu orang itu kepada Nabi SAW. Di antaranya Nabi bersumpah itu harta tidak akan berkurang kalau bersedekah. Don't worry, bersedekah, jangan takut harta anda kurang. Yang kedua, wa ma zadallahu abdan bi'afwin illa izzah. Tidaklah seorang itu dengan memberi maaf, melainkan dia akan diangkat darjat dan kemuliaannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun orang menganggap dia lemah, walaupun orang menganggap dia penakut, walaupun orang menganggap apa dia punya anggapan, yang penting kata Nabi, tidaklah bertambah orang dengan memberi maaf kecuali izzah, yakni kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Cukup menjadi gambaran kepada kita di dalam Al-Qur'anul Karim ketika diceritakan oleh Allah tentang sifat maaf itu dengan beberapa kaifiyah, ya. Katanya waktu itu adik-beradik Nabi Yakub, adik-beradik Nabi Yusuf datang yang akhirnya jumpa dengan Nabi Yusuf. Setelah tahu kalau yang duduk di atas singgasana itu adalah saudaranya yang dizalimi, yang dipukuli, yang dipisahkan daripada orang tuanya, daripada ayahnya, daripada ibunya, sampai ayahnya sakit menderita, macam-macam kesalahan yang kalau kita timbang, ini kesalahan yang berbuat ini kena dihukum seberat-berat hukuman. Memisahkan anak daripada ayahnya, daripada ibunya. Anak masih di usia yang cukup
kecil, terpisah daripada orang tuanya, terpisah daripada suasana kampung halamannya, terpisah daripada kenikmatan kanak-kanak yang menikmati di masa itu untuk dimanjakan di tengah-tengah keluarganya, dijadikan hamba sahaya, diletakkan dalam perigi sekian hari, tak terjamin hidup atau mati dalam perigi itu macam mana, dijual sana, menjadi hamba sahaya, hidupnya dalam keadaan dipandang rendah karena sebagai hamba, layan kepada orang, dibeli dengan bithamanin bakhsin, dengan harga yang murah. Ini betapa penderitaan yang luar biasa dilalui oleh Nabi Yusuf. Belum lagi masuk penjara, sekian tahun berada di penjara, tak ada dosa dan kesalahan yang dilakukan olehnya. Kalau kita lihat penderitaan yang menumpuk pada Nabi Yusuf itu, puncanya daripada adik-beradiknya. Dia tak menjadi hamba sahaya kecuali adik-beradiknya menjadi penyebab, tak masuk dalam perigi sekian hari kecuali saudaranya menjadi penyebab. Penderitaan semua bermula puncanya adalah daripada adik-beradik Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi apa di saat Nabi Yusuf berkuasa? Boleh panggil dia punya tentera, tangkap dia, masukkan dalam penjara, jangan sampai tengok matahari. Boleh saja dia berbuat macam tu. Katanya la tathriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum. La tathriba alaikum. Tathrib dalam bahasa Arab itu ta'yib atau ta'yir atau ifsad. La tathriba, tiada bagi kamu wahai saudara-saudaraku aib. Yang dia pisahkan daripada orang tuanya, yang diletakkan dalam perigi sekian hari, yang dijual sebagai hamba sahaya, yang dipenjarakan sekian lama. Bukankah itu kesalahan semua kan? Yang penyebabnya itu daripada saudara-saudaranya. Kata Nabi Yusuf, la tathriba alaikum, engkau tak buat benda salah, tak ada sama sekali silap pada engkau wahai saudara-saudaraku. Apa maksudnya? Yang perbuatan yang semua itu apa dilakukan? Tipu bapaknya apa semua itu? Ini punca daripada orang memberi maaf zahir dan batin. Bukan hanya dimaafkan tapi dilupakan kesalahannya. Oleh sebab itu dalam Quran ketika Allah itu memberitahukan untuk memberi maaf, itu ada 3 peringkat. Ada perintah beri maaf, ada perintah beri maaf dan lupakan salah, ada perintah beri maaf, lupakan kesalahan, doakan orang yang bersalah. So ada 3. Masing-masing pilih mau berada di mana. Tentunya pada setiap peringkat ada balasannya. Dia pilih yang mana, dia dapat balasan itu. Oleh sebab itu dalam Al-Quran perintahkan wa'fu wasfahu, maafkan dan juga isfahu. Apa itu isfahu katanya? Ahli tafsir mengatakan maafkan itu tarkul muakhadah, meninggalkan hukuman kepada orang bersalah. Okey, ana tak hukum enta, ana tak tuntut enta. Itu maaf, tapi dalam mungkin geram. Dalam mungkin jangan tunjuk muka depan aku. 7 turunan aku tak tengok kepada engkau kan. 7 turunan pun kadang-kadang kau geram kan, turunan pun bawa kena sekali. Walaupun turunan tak buat apa, dia pun belum tahu punya 7 turunan atau tidak. Tapi kan bahasa emosi itu kan. Kalau katanya la wasfu wasfahu, maafkan dan lupakan. Maaf itu hak kepada orang yang bersalah. As-safhu hak kepada orang yang disalahi untuk tidak menyimpan penyakit yang namanya benci dendam tersimpan di dalam hati walaupun sudah dimaafkan orang itu. Jadi dalam hal ini maaf zahir batin ini, dalam kita punya istilah ini ada makna yang begitu dalam. Nah, ini bukan sembarang. Tadi apa itu, lupakan sengketa lama kan lagunya itu. Lupakan sengketa itu kan wasfahu di situ. Wa'fu wasfahu. Tapi jangan lagu saja, karena mesti praktikalnya ada. Maaf dan lupakan kesalahan orang lain. Walihada tidaklah orang itu bertambah dengan memaafkan kecuali
mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ambil daripada suasana hari raya ini untuk lupakan sengketa lama, maafkan kepada orang yang bersalah, buat lembaran baru dalam kehidupan ini. Katanya di dalam Al-Qur'an, ketika orang itu disuruh menjadi orang yang pemaaf, bukan kun afuan, jadilah kamu pemaaf. Katanya khudhil afwa, katanya ambillah sifat maaf itu. Yani kalau orang mengambil itu kan sesuatu boleh diambil, barang dan itu bergantung. Kalau barang itu boleh diambil dengan tangan, ya kita pakai tangan. Kalau barang itu tak boleh diambil kecuali dengan kren, ya kita ambil dengan kren. Tapi ada benda yang diambil. Tapi maaf, mau diambil macam mana? Khudhil afwa, ambillah maaf itu. Maksudnya apa? Berat orang itu nak jadi pemaaf, tapi jadilah kamu pemaaf walaupun menggunakan apa saja untuk kamu ambil itu sifat maaf, walaupun cabarannya besar. Khudhil afwa, jangan ambil yang lain. Kalau kamu ambil yang lain, dendam ke, marah ke, 7 turunan tadi itu ke, khalas, al khasara alaika, kerugian kepada orang itu sendiri. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Kalimat ini dibacakan oleh seorang bernama Uthman ibn Hunayf di hadapan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kalau ada seorang datang kepada Sayyidina Umar, namanya saya ingat Aqra bin Habis atau Uyainah, datang kepada Sayyidina Umar. Jadi orang tengahnya siapa namanya? Uthman bin Hunayf. Katanya, aku nak jumpa dengan Amirul Mukminin Umar. Kata, apa ada hajat aku dengan Amirul Mukminin? Bawa jumpa dengan Amirul Mukminin. Karena orang tengahnya Uthman bin Hunayf diberi ruang oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Jumpa. Apa hajat kamu? Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada Uyainah atau Aqra, katanya, ya Amirul Mukminin, kamu ini tidak adil. Kamu kalau bagi-bagi ini kedekut sangat. Wih, direct dia cakap macam tu kepada orang nomor 1. Orang yang dikenali kegairahannya, yang orang bercakap dengan Sayyidina Umar itu segan, sehingga dalam hadis syaitan pun segan nak lalu di lorong yang dilalui Sayyidina Umar. Ini orang kecil, dia boleh bercakap begitu kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Naik merah Sayyidina Umar bin Khattab dengan kata-kata Uyainah, sementara di sampingnya ada Uthman bin Hunayf. Katanya, ya Amirul Mukminin, belum marah lagi ini, tengah-tengah naik dia punya emosi itu kan. Kata Uthman bin Hunayf mengatakan, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah perintahkan kepada Rasulnya, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Kata Sayyidina Umar, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Diulang-ulang ayat itu oleh Sayyidina Umar, umpama reduce dia punya emosi. Kan tahu ubat painkiller untuk kita kasih tenang dia punya sakit itu kan, ada obat untuk penenang. Ya, kita ada ubat seperti itu untuk kita punya emosi, penyakit dalaman, yaitu Quranul Karim. Diulang-ulang oleh beliau sehingga tenang beliau. Sayyidina Umar bin Khattab berhadapan dengan orang yang sedang menguji emosinya. Walihada pentingnya seseorang itu di suasana hari raya ini punya sifat maaf dan melupakan kesalahan. Jika lebih baik, doakan orang yang bersalah tadi. Dengan begitu memang hari itu hari raya bagi kita semua. Kalau tidak, untuk apa kita senyum dengan orang lain dalam kita maki kepada orang itu? Kenapa kita kotori kita dah nampak indah manis di depan orang, kita maki di dalam. Maka tak ada as-safah. Mungkin maafnya ada tapi tak sempurna. Maaf zahir batin adalah kita maafkan dengan tidak menghukum, batinnya adalah melupakan kesalahan, buka lembaran baru dan doakan kepada orang yang bersalah. Itu juga yang kita akan dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa mudah-mudahan majlis pada hari ini majlis yang diberkati atas nama Yayasan Taufik bersama dengan rakan-rakan dalam yayasan mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin. Kalau ada salah silap daripada ahli khidmat ke, daripada kita pemegang amanah ke pengurus surau Al-Abrar ini yang mungkin kurang sopan, parking pun kadang-kadang sesak juga, mungkin yang parking pun agak tegas sikit, tak boleh masuk, dia merajuk balik balik rumah umpamanya, atau mungkin ada angkat suara sikit. Bagi pihak mereka
mohon maaf zahir batin. La tathriba alaikumul yawm. Khalas, tak ada marah-marah lagi. Tapi jangan marah pula ke depan nanti. Dah tutup ini buku, jangan diisi dengan yang kurang elok. La tathriba alaikumul yawm, biarlah safi, kosong-kosong kata orang. InsyaAllah mudah-mudahan majlis kita diberkati oleh Allah, dan bila ada kesalahan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi ihsan taufik, dan mengalu-alukan kedatangan semua yang hadir, yang daripada dekat juga daripada jauh.